siya na. Ayan siya na. Mamaya ka kumain. Adi. May nagpa-vlog na dito. Punta kali ka na. Ah. Happy birthday, Tita. I love you. Ayan si Kuya. Pa-vlog na. Happy birthday, madam. Happy birthday, ma'am. Ito ba, tingin po kayo. Happy birthday. Happy birthday natin. Hindi natin ang mundo. Okay, Michael. Okay, meron yan. Hindi yung tawa, syempre. Mahaba yan, mahaba yan. Okay. Mahaba yan. Hanggang sa birthday, body, hanggang conclusion yan. Ay, ka na. Dito ka, para kita ka. Ayan. Sa mahal ko, asawa. Love you, love you. Happy birthday, Tita Dada. Happy birthday, Dada. Ano ba? More birthdays to come.